Sabé Islam tu uroe nyoe han paih tadakwah lé. Asai ka tapeugah haba masalah agama, cit kana ureuëng tawa geutanyoe. Asai ka taneuk ceukat masalah ayat Quran, cit kana ureuëng peupap haba keu geutanyoe. Lahen hai adoe, assalamualaikum. I Nabi neupeugah bak geutanyoe, peue neukheun? Di antara desya rayeuk dan abéh rayeuk desya nyan, dari sinan kheueh iteubiet desya-desya raya nyang laén. Nyang toh, ya Rasulullah, tarkul ta'allum, ureuëng han tem jak beuet. Tanyoe ka duek tamita alasan. Aneuk teubiet ipeugah, "Ilôn hai kuat beuet lé ma, ilôn bék neuyok yum meudagang ku." Ilôn ngon teuh ngieng dayah nyoe jubok. Raya dayah nyoe ngon dayah lôn. Ka treb that dayah nyoe nyang bangunan ubé raya neukalon musala, bilék na dumpeue na. Lôn tanyong bunoe bak abi, ka iéh aneuk miet inoe, abi. Ah, hana item éh lah biau, ureuëng nyan na iéh, ai buoh ranjang-ranjang lam rumoh. Mang kiban cara abi, ho meubiya nyoe keu lôn jak ngieng droe neuh kali nyoe. Na ci peugah, na ci tuka-tuka peungalaman. Ha, kadang-kadang peungalaman droe nyang na idéh jinie, jeuet neubagi ngon kamoe inoe di Sigli nyang na kamoe inoe Rawa. Hai mak meutuwah, Allah neupeugah lam Quran, nyoe haba bunoe hadéh Nabi ngon wal yakhsyal ladzi. Bék teungeut teutaéh malam, bék seunang geutanyoe aneuk teuka raya-raya. Seunang geutanyoe nyan gohlom teuntée seunang biet-biet. Nyang ka teuntée susah syedara meutuwah beuneupatéh. Kon uroe nyoe susah, meunyoe droeneuh neudawa lôn malam nyoe, wala yaziduz zalimina illa khasara. Tidak ada orang yang berani melawankan, yang melawan berita Al-Quran, kecuali orang itu adalah orang-orang yang telah lama berbuat dosa. Bék nyang paké ngon lôn malam nyoe, ilôn hana kupakan paké ngon droeneuh. Lôn jak keunoe malam nyoe kareuna lôn anggab saudara. Kareuna jiwa lôn ipeugah na sang faedah. Nyan até lôn jak lôn teubiet iji niet bunoe lôn timang-timang. Dalam keuadaan kureueng-kureueng sehat, tan sehat. Lôn tanyong bak peurasaan droe lôn. Abi hana lôn telepon-telepon, beugöt. Dia hana peue lôn telepon, peue telepon mang susah ganyang-ganyang acara ka jadeh, lôn jak peugah hana lôn jak. Lôn timang-timang keudroe lôn, lôn lakée idin bunoe i dayah, lôn lakée idin bak awak nyoe i dayah. Lôn peugah bak dewan guru, nyoe awak nyoe ka jaga beugöt, lôn putôh siat. Lôn jak u Sigli siat, lôn jak bak gurée, kon gurée lôn, bak nek lôn, lôn peugah. Acara malam nyoe i Sigli di Rawa. Nyoe awak nyoe, nyang gohlom na péng jajan, ka jok péng jajan. Aneuk-aneuk yatim, aneuk yatim piatu nyang na i dayah, kareuna awak nyoe lôn peuwajéb jok céléng simalam siribée. Beurangkasoe aneuk miet nyang na i dayah, yatim keu yatim, wajéb céléng simalam siribée. Lôn peuwajéb meuseudeukah i dayah lôn. Nyang hana péng lakée bak lôn, lôn peugah. Meusé kah biet hana péng sajan keu ka lakée bak lôn. Untuk ngat na ngon ka meuseudeukah, ka peugah bak lôn. Jeuet lôn jok bak kah ngat ka tiek lam céléng. Meunyoe biet ijak ijak peugah lôn, "Abiya hana péng céléng malam nyoe." Nyan kubi péng 2000, 1000 keu seudeukah, 1000 ongkoh tiek, kupeu-upah meuseudeukah. Pakon meunan neupeugah Abiya? Han mé kungieng sagai-sagai, meunyoe teukeudi ka treb iduek i dayah teungoh ka malém mi, jeuet keu teungku kriet, nyan mé ku-eu droe. Kitab pok göt jeuet ibaca, teuta hue céléng ka ipura-pura teungeut, nyan hai jai. Nyan hampah meunan. Meukleh-meukleh ayat ngon buet. Teungoh tapeugah nyoe. Nyoe keuh mah, nyoe kon kukheun keu ureuëng, mina ureuëng lam kawan nyoe, nyoe kon kukheun keu droe, teungoh kupeugah. Ha, kon kupeugah keu droe, teungoh lôn peugah keu droe lôn. Ilôn lôn didik aneuk droe lé di dayah. Meunyoe aneuk yatim nyan tika lôn kira aneuk lôn. Sehingga awak nyoe barangkapeue peugah bak lôn. Dubna peuraturan nyan, meunyoe kuteupeue na aneuk miet hana itiek péng céléng, teungoh beungoh ka deuh. Ya lapor meutalé dewan guru, Abiya si pulan hana itiek péng céléng. Nyan péng ka lheueh tajok, céléng hana itiek jih. Kalau lôn peugah aneuk yatim nyoe bék ka denda-denda, bah lôn cok denda kawan nyan. Nang kajeuet meunyoe na jak keudeh u Jeunieb, meunyoe na tamong u dayah lôn neukalon aneuk miet botak-botak tu, nyan le salah hana tiek seudeukah. Ujukoi. Bak pintoe rot dayah kutuléh, hareuem tamong lam lampôh nyoe manusia kriet, hana idin. Ureuëng kriet hana jitamong, nyan rata taméh balée. Rata taméh balée laju tuléh, "Haram tinggal di sini manusia yang bakhil dengan agama Allah." Walaupun bakhil perasaan. Sabab teungoh tadidik, teungoh tapeurunoe. Keukuatan infak, ngon infak nyang na bak geutanyoe lah. Wa anfiqu ala ma razaqnakum. Ngon tameuseudeukah-seudeukah lé geutanyoe, Islam nyoe maju. Meunyo hana, hana geupeugah lam Quran, "Aqimis shalah wa atuz zakah." Nyan zakeuet nyan infak wajéb. Meunyo infak sunat, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Hayeue Islam beurojéh teungku, gara-gara ureuëng Islam jameun hana kriet geuh. Hayeue Islam jameun inoe di Aceh, nek-nek geutanyoe lheueh prang geureumpok bloe peusawat, ngon geumeuripée-ripée péng. Hana kriet geuh. Padahai lé ijajah lé Belanda, ijajah lé Jepang, nyan keuh jeuet peusoalan di Aceh habéh-habéh geuh. Treb that ipoh bansa Aceh beugadôh agama. Meulimpah treb ijajah.